Alors, salut! Pour savoir comment bouturer des Akhalifa, en langue française, suivez la vidéo du début jusqu'à la 3e minute et demie environ. مرحبا اللي بده يعرف كيف بيشتلوا الأكاليفا باللغة العربية يتابع الفيديو من دقيقة 3 تقريبا للآخر. Bon là, ok, on va commencer maintenant les boutures de l'Akhalifa. Ce sont des deuxièmes que je vais faire. Les premières qui ont pris, bon, ils sont morts de soif. Je vous ai dit pourquoi dans la vidéo précédente que je viens de mettre sur mes plantes au sud Liban. À cause de manque d'électricité, donc mon système d'irrigation ne marche pas, ne fonctionne pas, il n'y a pas de courant. Terreau, bien sûr, j'ai déjà préparé. Terreau spécial bouturage, j'ai pas trouvé, donc moi j'utilise toujours du terreau spécial, du terreau universel. Ça fonctionne pour tout. Bon là, je vais pas tout couper, je vais juste faire 3 boutures. Parce qu'il faut sélectionner les nouvelles boutures, les nouvelles tiges et pas celles du bas parce que celles du bas sont très vieilles. Donc là, bon, je ne vais pas les jeter, je vais les mettre dans l'eau et si ça prie, ça prie. Hein. Je vais faire des boutures de cette taille. Bon là, je peux faire une bouture et là, je peux faire une deuxième. Voilà. Je peux faire d'autres, hein, mais non, ça va. Ça va, je vais garder ça dans l'eau. Voilà. Si ça donne des racines, alors je vais faire. Les premières qui étaient dans l'eau n'ont pas donné des racines. Mais ceux qui étaient en pleine terre m'ont donné des racines. Là, ça c'est déjà fait. Ce qu'il faut faire, on va retirer toutes les feuilles. C'est pas la peine de garder les feuilles. On ne va pas garder les feuilles. Et c'est ce que je vais faire là. Donc bon, je devrais faire ça hier, mais j'ai pas eu le temps. Donc je vais faire ça maintenant. Voilà, ma bouture elle est prête. On va venir toujours sélectionner en dessus d'un bouchon. En dessus, voilà. J'ai coupé en dessus parce que c'est là que les racines, c'est entre les bourgeons que les racines vont démarrer. J'en ai une. Celui-là, il ne me plaît pas trop. Regardez, il est blessé, mais ça va, c'est une cicatrice ancienne. Je vais la garder quand même. Voilà, bon, je vais faire 3 boutures. Normalement, je dois mettre n'importe quoi, un piquet pour faire un trou, mais puisque elle est forte, puisque la bouture est forte, donc il n'y a pas de problème. Je vais faire comme ça, je vais aller jusqu'au fond, de cette manière, jusqu'au fond, et une troisième jusqu'au fond. Je vais tasser, je vais bien tasser, pour bien caler ma bouture. Et là, ce que je vais faire, voilà, ce que je vais faire, je vais arroser et veiller à ce que le terreau soit toujours un tout petit peu humide parce que les racines qui vont se développer n'aimeront pas la sécheresse. Donc, pour ne pas faire mourir les boutures, il faut veiller que le terreau soit toujours un tout petit peu humide. Bon, là, on va passer maintenant à la vidéo arabe. Et à bientôt pour une nouvelle vidéo. اوكي هلا بدي بلش البوتوراج تبع الاكاليفا. المفروض كان اعملها امبارح بس ما لحقت، ما كنت فاضي. هلا حطيتهم بالمي. هلا طبعا ما حناخذ الخشب اليابس القديم، بدنا ناخذ الخشب الجديد. اللي بدي اعمله، بدي اقص هيدي، بدي اقص هي. هلا حقول لكم وين بيقصوا. حقص هيدي هون وحقص هيدي كمان. يلا بقصها هون فيها بس لا خلص. هلا هيدي حارجع احطها بالمي. هلا اول اكاليفا اللي عملتهم اللي كانوا بالمي ما نجحوا، ما عملوا شروش، بس اللي كانوا بقلب التراب اخذوا. هول اللي عملتها بالفرنسي، اخذوا ونجحوا بس ماتوا من قله المي. قلت لكم ليه بفيديو اللي نزلتها قبل هيدي. فشلتهم كمان النبات اللي ماتوا عندي من قله المي لانه السيستم تاعولي ما عم يمشي، ما عم بيدور لانه ما في كهرباء ولانه ما في بنزين. انا ما عم بلحق اطلع على الجنوب كل جمعه لانه الكميه اللي اصلا عم بعبيها ما بتكفيني. هيدا قصيتها مزبوط. هلا يلي بدنا نعمله، بدنا نشيل كل الورق، ما حنترك الورق لانه ما بيفيدوا لشيء اصلا. بيهلكوها للبوتور يعني للشتله الصغيره. ما بدنا نترك ولا ورقه.
اوكي اوبس هي بدي ازرعها. هلا انا بدي احط 3 اذا نجحوا، هو انا اكيد حينجحوا لانه عملتها قبل بمره ونجحوا ما في ولا اي مشكله. حاخذ هيدي دائما بدكم تقصوا تحت برعم، هيدا برعم بدنا نحط دائما تحت البرعم لانه من مطرح البراعم بدهم يبلشوا يعطونا شروش، مش على الخشب الاساسي مثل هيدي مثلا. هون ما في برعم ما حتعطينا الشروش، هون بدها تعطينا بين البرعم. هيدي مزبوطه، هيدي مزبوطه، وهي كمان مزبوطه، هي برعم. هلا بدي اجي، هلا المفروض يكون عندي شي عصاي اعمل جوره، بس لانه البوتور تبع الاكاليفا اصلا قاسيين بدي اجي احطهم للاخر. بالنسبه للتراب بدكم تجيبوا تيرو سبيسيال بوتوراج، يعني تيرو خصوصي للتشتيل. بس اذا ما لقيته ما في مشكله، انا اصلا بحياتي ما جبت منهم. هول تيرو يونيفرسال، تيرو يونيفرسال بيمشوا على كل الاشياء اللي بدكم اياها. هيدي كانت هلا هيدي نفس الشيء ححطها على الاخر. هلا بس ياخذ البوتور تاعولي حارجع انقلهم كل وحده ببول لحالها. هيدي بعد شي 2-3 مش هلا. هلا بدي شد عليهم منشان ثبت البوتور منشان ما تفلت. واللي بدي اعمله هلا بدي اسقي، وبدي انتبه دائما انه التراب التيرو تضلها شوي رطبه، لانه الشروش اللي بدهم يبلشوا يطلعوا ما حيتحملوا الجفاف الارض، حييبسوا. فمنشان ما نترك النبته تموت بدنا نضلنا ننتبه انه الارض شوي رطبه، مش يعني غرقانه بالمي، شوي رطبه انه فيها شويه رطوبه. طيب هيدا كان الاكاليفا، انا متاكد انه حياخدوا لانه عامل فيديو قبل بمره واخذوا بولا اي مشكله. اذا بدكم تتابعوا اول فيديو هي الانتروتيان تبع الاكاليفا، موجود الفيديو على اليوتيوب على الشانل تاعولي، وبنشوفكم لفيديو تاني.